Jaran sampun macawisan. Makasami ajak-ajakan I Gedé Muda Lara, makadi jarannyané sampun pada cumawis. Sawatara satos diri. Mungguing akéh jarané punika sané sampun sayaga pacang kaanggén makajang punika makéhnyané wénten minab satus diri. Magenteng makakasurang. Samalihnyané jaran-jarané punika kapayasin wénten madaging genta punika ring tundunnyané punika madaging kasur. Malih magong sing sami. Sapunika taler ring baong jarané punika taler punika kadagingin antuk gongsang, wih, Déwa Ratu, suarannyané jeg kreneng, kreneng, krengseng, krengseng, asapunika suarannyané. Pagergeng. Pada pajret. Sapunika taler jarané punika wénten jaran muani lua punika bé minab sané lanang jaran nika buang jeg ngriki. Asapunika suarannyané. Ya lumaku. Rikalaning sané mangkin jaran-jarané punika mamargi, wéh, jang marérod-marérod punika waluya sakadi anak pawaé punika ring selantang pamargi. Iya. Iya, muda larang. Ngraris rikala punika I Gedé Muda Lara pinaka punika sané dados panglima rikala punika, wih, ngatehan makadi rombongan jaran sané marérot. Ajak, ajakan. Ané sami. Makejang maka satus diri punika maka sami wantah ajak-ajakanipun I Gedé Muda Lara. Wah. Sampun rawuh. Di Tanjung Sekar. Mararian. Gelisan punang carita sané mangkin makadi Gedé Muda Lara sareng ajak-ajakané punika sampun reka rauh irika ring Tanjung Sekar. Raris ya mangojog mulian. Nah, sané mangkin lanturang titiang makadi critané Gedé Muda Lara, disampun rauh irika jeg langsung mangkin jeg ngojog kamulihan. Nah. Ajak-ajakane maka sami. Mungguing maka sami ajakan I Gedé Muda Lara punika, béh, jeg sampun reka irika wénten ring natah Ki Dukuh Mas. I Dukuh Ya sedek jumah. Sané mangkin wénten irika ring pajumahané punika wénten raris Ki Dukuh Mas punika jeg srikala sedek masila tiding punika sambilan ipun nginang kapanggihin. Tang kejut lawat nyapati. punika sané teka kajak tekéning I Gedé Muda Lara sané ngawinan Ki Dukuh Mas punika mawasana katang kama nyingakin sapetekan I Gedé Muda Lara. Wah. Cening Gedé. Wau prapti. Ih, né té Gedé Muda Lara kadén nyén bapa jeg teka moné liun ajak teka mai. Dong, kadén nyén bos tuni lan Gedé teka dija mara bapa krungu tekéning Gedé. Iya, Muda Lara. Diwau sakadi sapunika panyanggra panyapan makadi I Dukuh Mas, ih, kacawis matur raris I Gedé Muda Lara. Wah. Inggih titiang wau prapta. Inggih nawegang, nawegang titiang Jero Dukuh, makadi titiang puniki tanpa wangsit ngrauhin iriki titiang nggih wau, wau titiang niki teka sareng nyaman-nyaman titiang makejang. Ih, Dukuh. Angucap malih. Diwau sakadi sapunika atur I Gedé Muda Lara sané mangkin kacawis malih antuk Ki Dukuh Mas. Peteng rawuh. Anék anyék. Ada kajang. Duh, Gedé, Gedé Muda Lara. Dadi suba galah nyanjoang Gedé teka mulih, men adi moné liun ajak teka, men nyén peda kajak Gedé né teka mai jeg moné liun nepi. Bapa kanti éran kadéna unjuk rasa busan ngunjuk rasain bapa, kéto kena bapa né, Dé.